Tere! Mina olen Tuudur ja täna õpetan, kuidas teha metsalgis väikest onnikest. Sõike väike koht, kus saa töö ära magada. Me oleme siin metsas. Sõike raba moodi tegelikult. Sõike pehme pinnas on siin. Aga siia saab ehitada küll. Ja vaatame, ma siin pool tundi nokitsin. Siin võtsin ühe puu maha natuke kuivand puu. Et ma natuke nokitsin siin mingi pool tunnikest. Ma saan mingi asja valmis, ma näitan. Et esialgu siuke nagu tegime eks lõkke ka, et külme hakkaks. Siin ka panin mingi, see oli mingi veerand tundiga pärast panin juurde puud kokku kogusin. Saab teha küll tegelikult onni.